15 cosas que no sabías sobre los perros. Existen aproximadamente 600 millones de perros en el mundo, se estima que 400 millones son perros callejeros. ¿Sabías que hay una plataforma digital en línea para ayudar a la adopción de esos perros? Se llama Perronis by Nupet. Todos los perros, sin importar su edad, sueñan, aunque debes saber que los perros en edad adulta son los que más sueños tienen. La nariz del perro está húmeda, porque así puede absorber mejor los químicos aromáticos del ambiente. La nariz de los perros puede llegar a tener hasta 300 millones de receptores olfativos. Los perros pueden llegar a entender hasta 250 palabras. USA y Francia ocupan el primero y segundo lugar de países con mayor población canina en el mundo. La inteligencia de tu mascota es similar a la de un niño de 2 años. Los nombres de perros más populares en España son Luna, Kira, Lola, Bruno, Max y Lucas. Al igual que a nosotros, los perros también sienten celos cuando ven que estás con otra mascota, ya sea perro o gato. Las papilas gustativas de los perros varían de 1,700 a 2,000 versus las casi 10,000 papilas gustativas que tenemos los humanos. Los perros tienen verdadero pánico a los truenos, cohetes, petardos, porque su capacidad auditiva es de 8000 Hz, mientras que la de las personas es de alrededor de 2000. Si nosotros los escuchamos, imagínate ellos. Los perros y los humanos son los únicos seres en poder tener próstata. Los ojos de los perros brillan en la noche, y en las fotos, debido a una telita o membrana que los recubre, se llama tapetum lucidum, que es lo que les permite ver de noche. Los perros labradores están demasiado obsesionados con la comida.